Ижкарын нырысетӥез удмурт Fashion Day ортчиз. Кутскись но тодмо удмурт дизайнеръёс асьсэ ужъёсынызы Кузебай Герд нимо йӧскалык музейлэн азбараз тодматӥзы. Татын удмурт со йӧслыкез но улосэз но возьматӥсь валатон. Нош туала модаез верано ке, со чеберзэ огшорыен пӧлэстэ шуыны луоз. Али, малы ке шуоно, адямиослы дыртыса улоно луэ, бызьылыса. И соин ик удмурт дэрем кадь нуллэм потэ, егит нылъёслэн потэ дӥсяськемзы удмурт сямен, нош со вакытэ ик весь туфлиен-а, ботинкаен-а ветлыны секыт. Соин ик дӥсяло, пыдазы кутчало кроссовки, и озьы но чебер адске мон понна. Мон понна со туала модалэн кыӵе ке но валамон палыз. Модая ужрадын Дарали Лели «Мучикай» выль коллекцизэ возьматӥз. Мучикай, Камсьӧр удмуртъёслэн верамзыя, со мусо, мусое. Дэремъёс вуремын Камсьӧр удмуртъёслэн дэремзы вылэ пыкиськыса. То есть тусыз соослэн кыӵе ке но аспӧртэм вурем манерзы, кылсярысь, мар ай, оборкаез вылазгес луоз дэремлэн, яке кышетэз, чеберъяськонъёсыз Камсьӧр удмуртъёслэн кадь. Озьы ик аслэсьтыз «Пургаысен Пекинозь» коллекцизэ тодмо удмурт дизайнер Татьяна Москвина возьматӥз. Таяз радэ модельер Пурга дэремез шунды ӝужам палась басмаосын огазеяз. Ваньзэ возьматонын кӧня ке дасо кутскись но тодмо дизайнеръёслэсь ужзэс адӟытӥзы.